hatani di bata nama dok takas do dihita taboto do Tuhan Yesus magodang bisa daputa nama goar Nasaret dukonna ibana di paboaho di pabotohon na ibana anak ni di bata tu ibana dolo morhaku mulai si maibana patubuhon dirina di bata tu salukal alani nakin nunga tabegi songon haso malanna di janub ari sabat olodoro ibana tu perguruan di halak jauh. Jadi anggo najulu sabat bute dikuari ima ari pagaliana di nalaoma bigi barita daun alai dan nangadok behitan wain di hari sabat natinukan di halak jauh di dah puasa parjolo dasarna ima ala hari patuduhon hari minggu do hehe Tuhan Yesus yang nama jadi doa serta jadi kalau harakan mengulangi hari-hari dimulai do siang hari Sabat. Bolo ini kadang dimulai siang hari parjolo panopao. Dungi hari papiponi madadian ma. Jadi ido parasngana kita tu halak jahuli. Nah alani Yesus na tubuh na seorang siang halak Yahudi halak Israel ba aturan na perjuri do ke huton bongok maibana guarna sinagog molo diata nguai baik suci dan di luar gereja, dalam gereja saat ini sinagog. Nah alani ma dia munakaina roh Tuhan Yesus. Dan saya sudah harap ngabui mengatusi patorakon hatani dewasa. Jadi jong-jong na Yesus saat ini. Jong-jong di leo na pustaha buku panurakan di si Yesaya. Asa ibana majamita. Jelongan do salutara nama ini. Bah mau naik sia dia do pagbino Tuhan tahu. Ai disuruh ro ibana lao mamaritaon barita lau dibuat kana poko sunagale doa karana dungi dia munakaina ditutup ma buku pustaka ai tak saya sudah halak boy tulangkan parjolo mamuka sekian umur 5 tahun 1-2 tahun ikon Marsia Sardo tarimot du buku nisimus ikon tamak doi umur 1-2 dungi 1 manggo kuwi ikon tamak doi tarimot du akad patorakon tarimot du buku ni pagi buku